velikim sivim nebom, u velikoj prašnoj ravnici, bez puta, bez strave, pa čak i bez strička i kopline, susreo sam nekoliko ljudi koji su koracali pognute u glavu. Svaki od njih nosio na plećima ogromnu himeru, tako tešku kao da je vreća brašna i ljubljena ipak oprema rimskoga pješaka. Ali ta grdna životinja nije bila tek nepokretno vreme. Ona je naprotiv čovjeka obavijala i sapinjala svojim ruživim i snažnim mišićima. Ona se zakačila svojim dvijema strašnim panđama za prsa poluga koga je pusjašila i njena se bavišna mala popila čovjeku na čelo, kao da je jedan od onih groznih kaciga kojima su se stari čovjenici nadali zastrašati svoje neprijatelje. Nagovorio sam jedan od ovih ljudi upitao, kako oni tako kreću? On mi je odgovorio da ne zna ništa, on, kao ni ostali, ali očigledno da nekamo kreću jer ih tjera neka nevidljiva sila da hoda. Jeftini, a tako dobri, 7 novih proizvoda za njegu kože, tako malo koštaju, a tako su dobri. Dekolteom otkrila kako je stanje svijesti. Fanovi, kod nas izazivaš stanje nesvijesti. Evo me, ja umirem. U Hrvatskoj je izašla nova Bitcoin aplikacija koja doslovno zarađuje za vas. Starački dom u SAD-u ženu proglasio mrtvom. Kod pogrebnika otkriveno da diše. Pijani vozač sletio s ceste, zabio se u školski autobus. Ajme meni DM-ao me slej! Kako napraviti krstave korutića da ostanu hrske? OMG, totalni ignor, lik mesina. Nijedan od ovih ljudi nije iznao srbitna zvjerkama visela oko vrata i ljubilo mu se uz pleće. Moglo bi se kazati kako je svaki od njih smatrao dijelom samoga sebe. Sva izmučena i ozbiljna lica nisu pokazivala nikakvoga oča. Zrkot pod kupova nekožbove odnose u strinova, propadajući prahova, kako šećemo kao lijevo. A vidite po selu ostalo kako je stanje svijesti. Fanovi, kod nas izazivaš stanje nesvijesti. Vidite po selu ostalo kako je stanje svijesti. Fanovi, kod nas izazivaš stanje nesvijesti. Povorka je prošlo kraj mene i utonula u atmosferi horizonta, tamo gdje se okrugla površina zemlje zakrivala od... Ja sam se sve ovo vrijeme pokušavao svim silama uzmoći da shvatim ovaj misterij, ali me odjednom prošla neodoljiva ravnodušnost. Ja sam postao jednako potišten kao što su bili oni radi svojih razumnih himera. Konačno sam. Ništa se više ne čuje, nego tek kotrljanje pokoje kočije, koja je okasnila i brza kući. Sada ćemo imati nekoliko sati mira, ako ne i odmora. Konačno! Sada mi je dakle dopušteno da se osvježim u kupenju mraka. Najprije ću 2 puta zaključati vrata. Čini mi se da će taj okretaj ključa povećati moju samoću i učvrstiti barikade koje me u ovaj čas rastavljaju od ostatka svijeta. Da se podsjetimo na današnji dan. Susreo sam nekoliko književnika koji su mi... Koje boje tvoj bogat? Nemaš ga jer ideš u školu. Umjesto da slušaš mene. Ja nikad nisam išao u školu, a gledaj sad, imam aute, žene, jahte, kuće,
10 je, ali nema iPhone. Nula! 8 je, ali nosi starke. 2! 7 je, ali ima... Smeš. 5. Smeš. 5. Pa ja volim kad dečki imaju dugu kosu. 5. Ajme meni kaj je ovo? Kaj s autizom, dečko? Kakve su to šuze? I kaj on misli da je s tim šiširom? Kaj nije bez? I kako mu je to duga kosa? To uopće nije privlačno. 5. Ajme pogledaj. Kosu, smeš. 5. Smeš. Smeš. 5. Smeš. 10 je. Lave, ustani, zapni, kreni, čao! Opajajte se. Uvijek treba da ste opojeni. Sve je u tome. I to vam je jedina zadaća. Da ne osjećate strašno breme vremena, umara vaša ramena ili koja vas pridiva k zemlji. Treba da se opajate bez odmora. Ali, čime? Vinom. Poezijom. Ili krepošću. Kako vam drago. Ali opajajte se. I ako se kakveda probudite, na stubama koje palače, na zelene travi kojega jarka, Ili u tmurnoj samoći svoje sobe. kad se opojnost već smanji ili sasvim nestane, Onda pitajte vjetar, Va. zvijezdu, pticu, uru, I sve što leti. uspiše, valja se, govori. Pitajte sve to. koliko je sati. Pa će vam vjetar Val, Zvijezda. ptica i ura. Odgovoriti. Sat je da se opajate. Da ne budete robovi koji muči vrijeme. opajajte se bez prestanka. Vinom. Poezijom. Ili krepošću. Kako vam drago. Uvijek treba da ste opojeni. Treba da se opajate bez odmora. Sat je da se opajate. Opajajte se bez prestanka. Vinom, poezijom ili krepošću. Kako vam drago. Kako vam drago. Kako vam drago. Kako vam drago. Kako vam drago? Kako vam drago. Kako vam drago. Kako vam drago. To se ne može sakriti šminkom. Ko se ne podojena? To se ne može sakriti šminkom. To se ne može sakriti šminkom. Ne znam zašto se trudiš. To se ne može sakriti šminkom. Ne znam zašto sakriti šminkom. To se ne može zašto se trudiš. Nitko te ne želi. Ne znam zašto se trudiš. Ne znam Nitko zašto te ne se želi. Nitko te ne voli. To ti uopće ne stoji. Daj se pogledaj u ogledalo. Gadiš nam se. Daj se pogledaj u ogledalo. Daj se pogledaj u ogledalo. Daj se pogledaj u ogledalo. Daj se pogledaj u ogledalo.
Baci se s mosta. Kupit ćemo ključe da se objesiš. Baci se sa zgrade! Skini s masnim butinama! Kud smo propala? Ko ti je ukrao sise? Ja bi ti bil neka cigana. Ko ti je ukrao sise? Ko ti je ukrao sise? Daj se mi pogledaj za Uvijek za takvu šminku. kako vam drago. Ona je lijepa. I više nego lijepa, ona je divna. Njene su oči dva ponora u kojima valovita svjetluca misterije. I njen pogled, sjajan kao svjetlo. To je eksplozija u tmini. Ja bih je usporedio s crnim suncem. Ako se može zamisliti kao neka crna planeta s koje izbija svjetlo i sreća. Kak si? Pa dobro. Ti ma isto. Kako je život? Ulica. I meni isto. Lijepo je vrijeme vani. Da. Ej, curke, može neki snip za vatnice? Oj, ne. Pokidajnica, publika, ajmo surci. Ajde, došao mi je birio, brzo, okej, idemo. Opa, jedan Rolex, super. Ona je lijepa. Više nego lijepa, ona je divna. Njene su oči dva ponora u kojima valovitost svjetluca misterije. Njen pogled sjajan kao svjetlo. To je eksplozija u tmini. Ja bih je usporedio s crnim suncem. Ako se može zamisliti neka crna planeta iz koje izbija svjetlo i sreća. Moje ime je... Moj naklon dame. Kaj, lik iz njemog filma je izašao. Ovo je smeš. Moj izmacan.
kućko propala. Nitko te ne voli, nitko te ne želi. Baci se s mosta. To se ne može sakriti šminkom. Daj se pogledaj u ogledalo. Pod velikim sivim nebom. U velikoj prašljivoj ravnici. Bez puta, bez trave, pa čak i bez strička i kopjeve. Susreo sam nekoliko ljudi koji su koracali pognute glave.